Daddy. Ikaw ang daddy, anak natin to. Anong saring? Ako nit anak. Kaya no, hanik kita pa. Narayag kayong pakidirighan, mga ngaturugkit. Diba diri? Ano masing kang akon anak? Ayak pag binuwai. Kailan ba ako nagsinungaling sa'yo? Kalaw, nagmamalinis ka pa. Adi ka buwaon. Bahan nga nit ubos nga imyakan na akbuwa. Itong ngim anak. Bahan nga nit iyo nga time X. Kaya asya yan itim giniinupod-upod. Ano kinadinim haak? Kaayaw niyo. Kuna ka di kagadla akon. Digit nawawaraan amay ngayong anak. Kurhem ka. Largo ka na nihingad to yung ibang lalaki. Hana ka di kaluguha wara kapag tutuhay. Karuyag ngay animhin iba. Kaya no, umagwapo pa ita ngayong X. Mahal kita. Masaring kaya na nga mahal ni Mak. Para ano? Para magkamay ada la amay itim anak. Mahal kita dahil mahal kita. May anak man tayo wala. Eh ako. Mahal mo ba ako? Yan na pa, nga may ada na nim anak. Bisa nga nihan waray pa. Nahay kader indama akataing. Hala. Kay tigikan pa akin. Ngan tuwaya. Pagbalik ko, dapat waray ka na din hitak panimalay. Gikan.